Agora voltamos com Pedro Jiménez, que é vamos do vinho mais seco para o vinho mais doce. Só que esse tem uma diferença. Ele não é só um vinho doce, ele também tem muita evolução. São mais de 20 anos de envelhecimento desse vinho. José Maria, por favor. Es un vino procedente de uva Pedro Jiménez, pacificada, y una vez pacificada se prensa y el caldo que se obtiene, que es muy azucarado, se comienza a fermentar, pero se para la fermentación con adición de alcohol destilado de vino, poniéndolo a 9 grados de alcohol. Con el azúcar que queda y el alcohol es incapaz de seguir fermentando, y obtenemos este vino, que es de una frutuosidad increíble. Olha, quase oleoso a consistência dele. La consistencia más el aroma, tiene aromas de, por supuesto, de pasa, de regaliz, de higos secos, de dátiles, de hojas de tabaco, incluso tiene reminiscencia un poquito de madera. Es un vino complejísimo y excelente para postres. Espetacular. Muito obrigado.